Hello guys, welcome back to my channel again, once again. Tunia hi aya le video thah khat an khapi kalona vlog kahin bol hon ding hitan. Te an khapi kalona hi lou chil lang ahi. So hi lampi ho hi e ve uvin. Gamla thingnoi lah hi jeh ahin tei bangin hong akikap thei pon, sung pulung lah cho hong chu ka ve na ga mu thei diu ahin. Lampi jong akhul lheh jengin, alampi lou chil lampi ta ya. Lampi ho hi um thei mang tapon, akhul lheh jengin. Ya chu asat toh, lampi sat toh koma hi vlog kahin bol hon ahin. Choi ve hon in. Gamla a i ve nai le, hiti ta hi. Tijat a um lou vang a hi, tijat um tho, gimnei thim tho jengin, gamthip lam ta hi jeh chun. Chulai hi, aya le golei, golei lah ho hi ta. Tua hi, amun chu ka ga lhung hon hi lai in. An khapi chu itobang ham ti jong ahe akhai jong um mai thei uvin. Akhalou jong itam diu hin. Jeh a chu vlog hi kahin bol hon hin. Ipi le lungset tah in che channel a hi. Nin mu uva ahile lungset tah in channel hi amasapen hi hen lang. Lungset tah in like, share, subscribe nei bolpeh uvin lang. Tele amusa ho channel subscribe bolsa ho um a jongle comment, share chule like beh nahin bolpeh uvin ti chun kahung tauvin ahi. Tua hi amun kalhung hi lai e. Tua video hi ahile athah a hi voice recording hi kahin bol kit ji ahin. Ajeh chu ache puma video record kibol hi eithei ji pon, o chek chut ni in. Ateng le lel long kilel ji in, ima sei ding ilung in um ji pon. Jeh a chu athah a hi voice record kahin bol ji ahi. Choi lampi camera hi phaten hong kikap thei pon. Ve uvin guys, lai kamung doh hon a chu kakin hon dan dan chu. Ipi umna ham, sakhu umna ham khat, ahilou le gamsa ho kicholna khat hung hi mai thei hin sung, ahin sung noi. Ganhing ho umna hin. Chulai a kona jong hi kache tou jep hon nalai ding hin. Mun hi kapha jep hon hi lai. Kache pehpeh hon ing kating aban hi. Video jong hi aboncha lungkei a kikap thei pon. Ajeh chu thinglhang sa lang pet a hin net nung hoi thei pon, jeh chu mun khat khat a hong hi. Kakah uva ta hi shorts kasu chom katan bang bang uva. Kahin sem u hin. Thinglhang lang hin upload jongle, net hoilou jeh in ahah lheh jeh in lungset tah in ave ho jousen. Nin support cheh uvin ti jong chu kaga sei kit in. Tele amun hi kapha jep hon hi lai in. Guys, amun ho hi ve u, changa chia le tijat ma um jeng hi. Ipi ko ko, song ko ko a, thing ko ko a, dimset sut jeng. Teng le, meidoi jep dinga vang chu chedoh nom jong umlou jeng ahi. Che ve uvin, choi tai an khapi jung ho chu choi. Choi ve uvin guys, choi an khapi jung. Amun chu kapha hon hi tai tua hi. Choi ahile an khapi jung chu choi an khapi do. Ai, koin hin lo pan hitan. Choi. Amu khalou ho an khapi do hi che. An khapi do. Kan lo pan hon tai. Tua hi khatvei dinga hi. Video cut hi jeh a chu hethei lou diu hin cut kahin bol a tua hi kache hon tai bag nga kahet. Kaheng hon in tua hi bag dimset kahin heng hon in tua hi inlang kakile kit hon ding tai. Aboncha chu video chu full in kivetsah thei pon jeh chu camera kap vang ahahsa in. Hijeh chun cutting a hi abang le kap na, cutting na a kakap hon na hi. Themkhat kakap be kit hon a, tia hi kahin bol na kahin upload hon e. Abe ho, a full thet ding ahi tai guys, tua hi. Kile hon ding tai. Gamla hi jeh a hi hona khat hi kiho thei ji lou. I hetna a chu chom chom a, hitia hi lampi tum tum a, chom chom kisatna, hitia hi kihung mai mai jeng ji hi. I hona khat non chu, Inung kisep jongle kile hai kit ji a tabang khat a chu hi ji a. Lampi hi chom chom kihoi jeng ji e. Ave o, soi. Songko kingen ngen, songko lunglah tabang khat ahi lampi. Tua hi in lang kakile hon hitan. Lampi, lamlen chu kapha jep man hi lai in, agamla thim thom lai in. Ankhapi dong lampi a um pa kan lo pe hon hi tua, chuang ve in. Lampi a kamu be hon a, ta kalu pa kit hon e. Soi. Ajung e, ahing set jeng e, ajung ho e, agui ti di dan e. Soi na, veuvin. Ankhapi gui, hello hon gamla imu jongle nahet diu. Tua chu kahung kile hon in ahile, video chu kikat na hin het thei lou diu hin, tua hi lamlen chu kahin pha kit hon tai. Guys, lamlen ho jong ve, nop ma nop thei hi. Lampi nom in ahivangin agamla vang hahsa lheh jeng in hi. Hahsa tah hi kivah ji hi. Tua hiche lai hi ahile kakisil ji nau, katui neh nau vadung chu ahitai. Hilai a hi. Tui hi alhom in ahivang achim set jing e. Nga jong umlou. Um sunsun jong nga vo khat le ni ham bou. Ti bou hi jeng e. Ai, kakisil ji nau. Laiya kona hi, kache tou kit u. Kache lai lam tou kaldoh leu. Khu ahi kit tai e, guys. Ngailutna neitah a video chaina chan eina vetpui ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tengle aban video kahin upload kit lungset tah in nei support un. Thank you. Bye bye.